Ассаламу алейкум, юрт жамият. Къылгъан назарынгны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Кёп заманыгъызны алмайым мен сизин, оюн да бар. Гюнагьынгны Аллагь гечсин, къойгъан мундай женнет агьлю болсун. Бизин юртдан умра деп кёплер гетген эди. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гетип баргъанда Гьюсейн-гьажи сав бол деп гетген эди. Юртну, жамиятны, и андан сонг мейитни имамсыз къоймакъ кюй де ёкъ. Сизге салма сюе эдим, нечик этербиз деп. Юртну имамы ишлесинми, къайтарып? Юрт жамият, сизге, машаллагь, сиз айтгъан бар. Сиз туруп айтыгъыз, арив. Юртну имамы Гьюсейн-гьажи ишлесинми, ишлемесинми деп айтыгъыз. Ишлесин буса десе. Шо ишлесин деп къала эсе, бир дуа этейик, Абуш-гьажи. Сиз де этсегиз, Гьюсейн-гьажи ишлесин деп айтып, мейитде имам болуп. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Фатигьа. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Бармы Гьюсейн-гьажи? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мени къардашларым, къылажакъ жумаларыбыз мубарак болсун, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гечинген, арыгъан, оьлюлер барларын Аллагь гечсин, я Аллагь, къардашларым. Ертен юртумдан савлатып гетген эдим. Элиме кёп бола, салгъан элиме бир гесек бола деп, шолай салгъан онар болгъан эдим. Жамаат, баракалла, Аллагь рази болсун, шулай оьзюгер болуп, мен гьакъымдан арив болуп, бир дагъы керен шулай ишлеме арив гёргенигизге. Буса да мен бир гесек ишлеген адамман, къардашларым. Мени боюмну асырап шу ерни бир гележек поколениеге, жагьиллеге къоймакъ деген ой бар. Ой бар, бирев муну даим ишлеп де болмай. Шу перспективагъа гёре, шу ерни къабул этип алсам да, къардашларым, асырап шунда бир кимлер тийишли, гьай, тийишли ерни ким юрютюп бола шуну гележекде асырап булан, шу ишни ким андырыш, ответственный сизлер билеген кюйде къамт этип, алып салып, ишлетип де болмай. Шу саялыгъа мени ай боюнча юрютген, охутгъан устазым да бар, Саидан, Аллагь рази болсун. Мени булан шу ишлерде янгыз тюгюл, мени булан бирче охугъан, ишлеген ёлдашларым бар. Шолардан мушавара этип, Аллагь буюрса, гележекде бир шулай бир тийишли адамны шунда биз арив гёре болсакъ, жамаат, сиз де шуну арив гёрерсиз. Дагъы биз арив гёрген затны сиз де арив гёрерсиз, жамаат, тилев. Шунда къалгъан жагьиллени де бираз ишлетме сюемен, бираз шоланы да развивать этме сюемен, бираз шоланы практикасы да болгъанын сюемен. Неге тюгюл эсе, биревден де, экевден де бав болмай сизлер билеген кюйде. Шолар да оьзлерин гёрсетгенин сюемен. Бираз уялмайын болуп, тартынмайын болуп жамаат арада. Себеби яхшы бир зат тюгюл, сизин булан биз ишлейген, сизин булан биз бары да ишибизни юрютеген. Къардашларым, гьали бир гьажгъа барып, бек артындан бир дагъы умрагъа да барып дегендей, нагрузка болду деп антмай ярамай. Болса да, межитде бираз иш болду дагъы, чапчыкъ болду. Бираз магъа ихтияр берсегиз, бираз замангъа бир гесек орнума яшлар шуну юрютер йимик. Абуша юртда буса да, Абдулла юртда буса да, бизинкилер юртда буса да, къайсы юртда буса да, бираз оьзюме биразгъына рагьатланар эдим. Бек кёп эсе 100 адамны алып бармакъ, алып гелмек. Муна мени мунда умрагъа баргъан айрокъда ёлдашларым бар. Шу жамаатны пайламасгъа, нетмесге, шуланы къайтарып, шу алып баргъан кюйюнден тозмай къайтарып алып гелмеге мени янымдан, как руководитель, как юртну жамааты магъа кёп, кёп гьаракат этмеге тюшдю, в том числе финансовый якъдан, муна Шагьаллар, бир дагъы ёлдашлар да биле. Мен шугъар чыгъарып къойгъан чакъы акъчаны шу жамаатны къайтарып, шунда гелтирмек учун. Шу заманда да бир етти адамгъа билет етишмей, муна Акаимов Ильяс, Ибрагьим, шу Абдулланы да булан, мени уланымны да къоюп, шулар булан бирче етти адамгъа айрыча билет алмагъа тюшюп, эртен 7-де гелген болалар шулар, уьюне 5-де етишген болалар. Шолай, къардашларым, сизге баракалла, мени учун ишге бир дагъы керен арив гёргенге. Дагъы биз, Аллагь буюрса, шуну бир къайдагъа гелтирип, шулай бир колеягъа салмагъа къаст этебиз, Аллагь буюрса. Муна айтсам, бу жума деп баргъан насигьатым да ёкъ. Кёп уллу команда булан умрагъа бардыкъ. Дагъы ондан алда гьажгъа бардыкъ. Баргъан ёлдашларыма, гьажгъа баргъан ёлдашларгъа да, умрагъа баргъан ёлдашларгъа да кёп уллу баракалла билдирмеге сюемен. Эринмеди, талмады, арив юрютдю, гьажны да арив юрютдю, умраны да, хасокъда, Жюнгютейден баргъан жамаат арив бола, бек сплочённый, татывлу, биринден бири бирини авзундан алып айтагъан йимик, шончакъы да арив, кепин бузмай, къатынын алдырмай, бир-биревню сыйлы ерлерде, сыйлы ибадатларда менден алда болуп таба эди мени жамаатым. Баракалла, мени булан баргъан ёлдашларгъа барысына да, гьажгъа баргъанлагъа да, умрагъа баргъанлагъа да. Инансын, гьалиден сонг эсиме геле, шу жамаатыбыз дагъы да не бек татывлашар, шулай умра йимик ишлерге бирлешер. Гьали бир татывун тапды умраны. Кёп акъчалар да тюгюл, 65 000 манат акъча. Бир телефон аламан десе, адам бир айфон аламан десе, 100 000 манат адам оьтюп гете. Шу сыйлы Каабаны да, сыйлы Мадинаны да гёрмеге, хасокъда биз 5 гюн къалдыкъ Мадинада. Каабада къалдыкъ 8-9 гюн дегенлей. Шолай ибадат булан машгъул болуп, арив Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Гьира анагъында Жабрайыл малайик булан биринчи ёлугъуп, биринчи анакъда Къуран аят тюшген, шолай Гьира, шолай бийик тавлар ерли, гьатта къатынгишилер гётерилген заманда, машаллагь, бизин жамаатыбыз нече де сувсап болгъан болгъан экен бир ерлеге деп эсибизге гелди. Муна Жамбулат агъайлар йимик, уллу Абдулла агъайлар йимик, бир де артда къалмай, бизден алда шолай-шолай ерлерде уллуларыбыз лап алда болды. Сыйлы къардашларым, дин этмеге тарыкъ, динге гьаракат этмеге тарыкъ, динчилерден болмагъа тарыкъ. Гёресиз, биз баргъан ерлерде къазаватны гьакъындан хабар бар эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янгыз биз учун динни яяман деп нечакъы гьаракат этген, нечакъы къыйын тёкген, нечакъы ташгъа тутулгъан, аякъларына тегенеклер ташлагъан. Гьатта бир Хандакъ къазаватны гьакъындан айтайым, баргъанлагъа чы хабарлар эди, ону бармай, бармай, ёкълар да эшитгенлер, бир дагъы эшитсе де зарал болмас, иншааллагь. Мадинаны ичиндеги мушриклер, жугьутлар да бирлешип, Мадинадан къырдагъылар да бирлешип, олагъа Гъазватул Агьзаб деп де айта огъар. Гьизбулар, группалар, фиркъалар бир болуп, Пайхаммаргъа къаршы бусурманланы яшын ойтурма сюйген заманында, гьали нечик бола, юрт жамаатгъа къырдан да геле буса, оьз ичинде де дав этегенлер чыгъып къалса, нечик бола? Оьз ичиндегилер мундан да яшынмагъа тарыкъ, къырдагъылардан да сакъланмагъа тарыкъ. Муна шулай бир ситуациягъа тюшген заманда бусурманлар, шо заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьайран болуп, нечик этмеге герек экен деп кёп ойлашгъан. Кёп ойлашгъан, баягъы бусурманланы сакъламакъ учун, умметни сакъламакъ учун, динни сакъламакъ учун, бусурманланы санавун кем этмей сакъламакъ учун. Шо заманда Салманул Фариси деген асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьгерген болгъан терсде. Бу Салман Фариси деген асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «Я Расулаллагь, бизде шулай, шулай иш болгъан заманда бар да якъдан бир адам гюч булан, къазаватчылар булан, бусурманлар булан затны сакъламагъа бажарылмагъандан сонг, бизде армияда къолланагъан душмангъа къаршы шулай бир къайдасы бар. Бир къарап, бир онгайлы ягъын, бираз гюч этеген ягъын уллу къарув къазып, хандакъ къазып, хандакъ къазават деп о саялы айта олар. Шулай бир уллу хандакъ къазып деп айта. Шо хандакъдан капирлер, мушриклер, оланы асгери, оьнге заты чыгъып болмас йимик, шолай хандакъ булан бир ягъы, къалгъан адамлар булан бир ягъын сакълайгъан кюю бола. Шолай этсек нечик болур деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шолай совет берген. Пайхаммар алайгьиссалам да асгьабалар булан мушавара этип, бу советни арив гёрген. Гертиден де герти бир къарув къазып, шолай алдын алсакъ нечик болур деп айтып берип. Шо заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буйрукъ этген хандакъ къазмагъа. Булай туврадан да хандакъ болмагъан, булай авария этип, бир билек этип къазгъан о хандакъны, лап да бир затгъа, Мадинагъа зарал этме болагъан янларын япмакъ учун. Шо хандакъны узуну, къардашларым, 5544 метр бар эди. 5 километрде, 5 километрде 544 метр болгъан. Хандакъны теренлиги 3 метрден де къолай болгъан. 4 метрге етишип гетеген ерлер де болгъан теренлиги. Генглиги буса почти 5 метр болгъан хандакъ. Ve олай уллу къазмасакъ, бир атылып къалгъан адам атылып чыгъып болар йимик, яда атны тюеси, яда буса оланы савуту гётерип чыгъып болар йимик хандакъдан не пайда бар? Шолай теренликде уллу къарув къазгъан, 5 километрден де узун. Шо къарувну къазмакъ учун, къардашларым, 3000 адам 20 гюн алгъан. 20 гюн алгъан. 20 гюнню узагъында Мадина шагьарны бир ягъындан, бир ягъындан сакълайбыз деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 20 гюнню узагъында оьзю де, асгьабалары да, оьзю де, асгьабалары да, къардашларым, шолай тер тёгюп, ач къурсагъына таш да байлагъан кюйде, оьзю ортакъчылыкъ эте туруп, къардашларым, шолай хандакъ къазгъан. Шо саялы, къардашларым, шо къазаватгъа хандакъ къазават деп айта. Бурасы яллавда, гьали иссиге баргъан заманда онда 40 нече градус иссилик бар деп айта. Биз Жумутейдеги иссиликге чыдап да болмайбыз. Шулай затланы гёз алгъа тутгъан заманда историяны, тарихни, я, шу ерге мадрасагъа яшларыгъызны йиберигиз гьали деген заманда, яда буса шунда бир уллу гече бола, бир Къадир гечени къаравуллайбыз, яда бир, нечик айтайым, Рамазан айны таравигьлерине гелейик гьали деген заманда, шу уьюбюзден къозгъалмагъа да эринебиз биз. А биз саялы динни сакъламакъ учун Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны башына тюшюп, не йимик къыйынлар гёрген. Янгыз 20 гюнню узагъында къазылгъан хандакъны гёз алгъа тутуп къояйыкъ. Себеп болуп Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуалар эте туруп, уьчюнчю гюн ай, арбагюн, среда гюн, экинди намаздан сонг Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала жавапланып, шо къазаватда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уста гелген, оьтме де оьтген, капирлер, мушриклер оьлтюрген асгери, арбасы, бокъчасы, неси, палаткалары, къургъан къошларыны ерли патахларын чыгъарып, Аллагьу Таала ерли берип, къайырчакъ ерли берип, оьзлеге къайдан не зат болуп къалгъанын гьайран болуп билмейген гьалда, шончакъы да эси гетген, тозгъан душманланы. Тек бусурманлагъа о къазаватны уьстге гелмеклиги, къардашларым, кёп мангалай тери булан къыйын тёкме тюшген. Гьатта чабышывгъа да етишмейли оздургъан Аллагьу Таала бусурманланы, капирлени, мушриклени тозуп къоюп. Аллагьда шолай къудрат, гюч бар. Бусурманлар оьзлени ягъындан болгъан гьаракатны этген заманда, къардашларым, шолай Аллагьу Таала тавфикъ берип, уьстюн гелтире бусурманланы. Шону йимик, къайда болсакъ да, къардашларым, бугюн бу сагьатгъы шу Палестинада юрюлюп турагъан затланы унутмагъа тюшмейбиз. Шолагъа дуаларда ортакъчы болмагъа тарыкъбыз. Юрегибиз булан, саныбыз булан, къаныбыз булан, жаныбыз булан, жаныбыз авурмагъа тарыкъ бугюн бу сагьатда да. Неге тюгюл эсе, Палестина ва Масжидул Акъса, къардашларым, бизге бек аявлу. Бусурманланы уьчюнчю сыйлы ери. Шо Шону йимик, къардашларым, шо къазаватлардан уьлгю алып, бусурманлар билме тарыкъ. Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: «Барыгъыз, гетигиз, къазаватда доланыгъыз, ябушугъуз, Аллагь учун жан беригиз», — деп айтып янтайып турмаган. Шо къазаватланы башында оьзю ортакъчылыкъ этген. Не хандакъ къаза буса да, не къарав къаза буса да, не къазаватда ортакъчылыкъ эте буса да. Шо къазаватында, ай, шо хандакъ къазаватда, хандакъ къазагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип асгьабалар: «Бир уллу таш чыгъып къалды», — деп айтгъан. Шо таш чыкъмакълыкъны себеби де Аллагьу Тааланы гьакъ болмагъан. Шо ташны уьлетер эдик, сындырар эдик деп айтып, яхшы-яхшы мазаллы, къуватлы, къудратлы асгьабалар уруп, шо ташны сындырып болмагъан заманда, ахырда шо ташны сындырмакъны намусу да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тюшген. Шо ташны сындыраман деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бисмилла салып бир ургъан заманда Аллагьу Таала шолай бир нур мас берип, нур яндырып, дюньяны къайсы гьукуматлары, къайсы гьукуматлары ислам динни къабул этип, бусурманлагъа айланажагъын гёрсетген. Таш бир гесеги ярылып айрылгъан. Бирдагъы урмакъ себепли бирдагъы гьукуматланы гёрсетген, Йемен йимик, Сирия йимик, дагъы да, дагъы да гьукуматланы. Уьчюнчю керен ургъан заманда таш окончательно сынма да сынгъан ва уьчюнчю гезикде гёрсетген. «Альгьамдулиллагь», — деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шюкюр этди деп айта. Бу ташны да Аллагьу Таала бу ерде гёрсетгени гьакъ тюгюл экен. Ва Аллагьу Таала оьзюгер гьаракат этмеклиги себепли нечесе гьукуматланы ислам динге айыражагъын, бусурмангъа айландыражагъын да билдирген заманда шюкюр этди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шону йимик баргъанлар гёрдю Угьуд къазаватны, къардашларым. Угьуд тав деп айтып айтагъан тав, насигьатларда эшитгенсиз сиз, палан зат этсе, шо Угьуд тав чакъы савап болур деп айтып. Гьали шу Чакъалбий бетни алып къойсакъ, нечик бола? Чакъалбий бет гьали шулай бир гиччи зат тюгюл, шулай бир уллу созулгъан ёл булан, Чакъалбий бет ёл булан. Шону йимик Угьуд тав деп айтагъан тав, къардашларым, бир нече километрлер бар, кёп уллу ер. Китапларда эсгериле, палан садагъа этсе, шо Угьуд тав чакъы савап болур деп айта. Шо Угьуд тавунда, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динге къуллукъ эте туруп, Аллагьны динине чакъыра туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сакъланмакъ учун башына гийген къалкъан деп айта олар, шлем. Шо шлеми ярылды деп айта башына, башгъа капирни, мушрикни савуту тиймек себепли. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яягъы ярылды деп айта, бетине мушриклени савуту тиймек себепли. Ондан къан агъызды деп айта. Шо къан агъызмакъ себепли, шо къан ерге тийип къалса, Аллагьу Таала ер юзюн гьалак этер деп къоркъуп, малайиклер тез гелип, къанатларын салып, ерге тийме къоймай, шо къанын гётерди деп айта мубарак Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Дюньяны гьалак этип къояр Аллагьу Таала, оьзюню досуну бетинден къан ерге агъызып къалса деп айта. Шону йимик рубаия, рабаия деп айтагъан бар, шулай бир къылыкъ тишлери бола адамны, шу дёрт тиши бола, орда да эки, тутда да эки. Шу душманны савуту тиймек себепли, шо тиши сынып гетди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Шо къазаватда. Шо заманда мушриклер Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да яраландыргъан заманда, гьали буланы бир духундан тюшюрейик гьали, буланы бираз эсиз этейик гьали, гючсюз этейик гьали. «فإن محمدا قد قتل», — деп айтып, къычырма башлай деп айта. «Мугьаммад пайхаммарыгъыз сизин оьлдю, оьлтюрюлдю ол», — деп айтып, къычырма башлай деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшынып да къалмагъан шо заманда. «أنا محمد رسول الله», — деп айтып, «Мен, мен Мугьаммад, мен, мен савман, мен, мен Аллагьны элчиси», — деп айтып къычырды деп айта. Неге? Эки асгьабалар да осал болуп, дагъыдан да дагъы оьзлени руху тайып къалмасын деп айтып, шолай къычырды деп айта. Асгьабалар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа болуп турагъан шо гючню гёрген заманда, Расулуллагьгъа дагъы бек зарал болуп къалмасын деп къоркъуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо Угьуд деген тавгъа багъып, шо бир ягъын сама яшырайыкъ Пайхаммарны сыртындан, артындан гелмесин бусурманлар деп, алып шо янгъа багъып, шо тавну тюбюне, тавну тюбюне багъып, тайып яшынды деп айта. Бу къазаватда, къардашларым, бусурманлагъа уллу сынав болгъан. Бусурманлар бу къазаватда утулмакъгъа себеп болгъан себеби де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къазаватгъа чыкъгъан ёлдашларындан 50-сине: «Сизге шу тавну гёрсетемен. Шу тавну ахырында туругъуз сиз, шундан туруп окъларыгъыз булан сиз бусурманланы аркъасын, артын сакълагъыз. Утулуп къалса да, гьатта оьтсе де, мен айтмай туруп шу тавдан тюшмессиз», — деп айтып буйрукъ этген болгъан. Шогъар да къарамай ки, баягъы асгьабалардан бирлери тюпде болуп турагъан къазаватны гёрген заманда, бусурманлар оза тура чы, озду чу бусурманлар деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны буйругъундан чыгъып, къардашларым, шолар булан бирче биз де гъанималарда ортакъчылыкъ этейик, капирлерден, мушриклерден тюшген байлыкъны биз де алайыкъ, бизге де тийсин пай деп, дюнья матагьына таманлыкъ этип, арасында 38-и гетип, 12-си къалды деп айта. Бу заманда Халид бин Валид, гьали де бусурманлыкъны къабул этмеген адам, къабул этмеген адам, бек опытный полководец, кёп къазаватланы, кёп булай чабышывланы, давланы оьтген адам, бир де къазаватда бир де оьтдюрген адам тюгюл Халид оьзюню давун. О айланып гелип, артындан асгери де булан, бусурманлар экиси де о ягъындан да, бу ягъындан оьзлеге капирлер, мушриклер гюч этип, шолай, къардашларым, зарал этди деп айта. Шо заманда шоланы арасында озокъда Асадуллагь деп айтып ат берилген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дядясы, атасыны агъа-иниси Гьамзат да болгъан. Гьамзат да шагьит болгъан. Гьамзат индемейине шагьит болуп да къалмагъан, Вагьши деген бир къара арапны тутуп, эфиопну тутуп, бир Гьинд деген къатынгиши, о вакътидеги Макканы, гьалиги мэр город йимик, шо Макканы уллусу Абу Суфьянны къатыны, оьзюню къазаватларда атам оьлтюрдю, къардашым оьлтюрдю, уланым оьлтюрдю, мен къояманмы Пайхаммарны деп айтып берип, шо Гьамзатны деп айтып берип, мен бугъар зарал этермен деп, кёп уллу акъчалар да огъар ваъда да этип, тутгъан шолай бир копьё да булан: «Сени дагъы ишинг ёкъ, сен дагъы къазаватда ортакъчылыкъ этме, сени биргине бир ишинг шу къазаватда шу Гьамзатны оьлтюрмек. Шону гьызарлап, шогъар бир мюгьлет табарсан», — деп айтып берип, шо Гьамзатгъа уруп оьлтюрген муна шо къазаватында. Шо Гьамзат оьлген заманда шогъар индемейине къалып да къалмайлы, шо Гьинд деген къатынгиши 70 гесек этмеге буйрукъ этген. Баврун ашагъан, чыгъарып шолай чийлей баврун ашагъан. Ашагъан деген заманда чайнагъан. Чайнагъан, гьатта ютма сюйген, ютуп болмагъан. Шолай къыйынлыкъны гёре гелген, къардашларым, къарагъыз, Гьамзат, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы, нечик адам болгъан. Бек гючлю охотну билеген, бек гючлю оьзюню бир Къурайшланы арасында, тухумланы арасында бир знатный адам болгъан, бир ашрафлар деп айтып айтагъан, лап сыйлылар, сёзлю юрюйген адам болгъан. Гьатта бир мажлисге Гьамзат асгьаба гирип гелсе, гьатта ислам динни къабул этгинчеге адам берди де, гирип гелсе, къалгъанлар токътап къала болгъан. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башлап уьч де йыл ислам динге чакъырагъан заманда, не Умар асгьаба ислам динни къабул этмей турагъан вакътиси, не Гьамзат асгьаба ислам динни къабул этмеген заманы, Абу Жагьал бек хатирин алып, бек кепин бузуп, бек издеваться этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа идип гетди деп айта, Каъба уьйге багъып, абзарына багъып, оьзлени шо учуп этеген ерине. Шонда бир къараваш гёрюп туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тийишсиз сёйлеген сёзлени айтды деп айта: «Я Гьамзат, сен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дядясы да болуп, ата къардашы да болуп, я шу Пайхаммаргъа, жагьил Мугьаммадгъа бир кёмек этсенг ярамаймы? Я къара гьали, шулай деп айтды, шулай деп айтды, шулай деп айтды», — деп айтып берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир гётерип болмас сёзлени барысын айтды деп айта Гьамзатгъа. Гьамзат о заманда дядясы барывунда, Гьамзат оьнге заманда гирип Каъба уьйге, Каъба уьй гьар заманда да сыйлы болгъан, оьзю билеген кюйде етти керен таваф этмей туруп, гишиге сёйлемей болгъан. Шу гезигинде буса Гьамзат асгьаба барыв-барывунда ислам динни къабул этмеген адам оьзюню къолундагъы шо окъ-жаясы булан тувра башына урду деп айта Абу Жагьлны. Сен не сёйлейсен мени племяннигим Мугьаммадгъа деп айтып. Абу Жагьл буса оьзюню тухумунда оьзю де бек авторитетный адам болгъан. Гьали представить этип къоюгъуз, гёз алгъа бир сыпатлап, суратлап къарасагъыз, къардашларым, лап адамланы кёп еринде, яда жумада, яда бир ерде, яда жыйын бар ерде, лап да юртну бир абурусу деп турагъан адамгъа башгъа адам гелип, шо кепде уруп тюйюп берсе, эси гетсе, нечик болур эди? Шолай барып, халкъ арада тюйген Абу Жагьлны Гьамзат асгьаба, радияллагьу ангьу ва ардагь. О заманда Абу Жагьл айтма билмейли: «Я, мен ону агъасыны булайын хатирин алдырып къойгъан эдим, о саялы къоюгъуз, къоюгъуз», — деп айтып берип, шолай бир гьаран чыкъды деп айта ситуациядан, оьзю тюшюп къалгъан гьалда. Шондан сонг ислам динни де къабул этип, Гьамзат асгьаба не ерге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыгъа болгъан буса, бир къара булут йимик, къара къуш йимик, оьзюню къатты къайыр аты да булан биринчи чыгъа болгъан, ислам динине къуват гийирген Гьамзат асгьаба да, Умар асгьаба да, радияллагьу ангьума. Шо Гьамзат асгьаба, шолай ислам динге кёп гюч, къуват гийирген Гьамзат асгьаба гьатта шо Угьуд къазаватында, къардашларым, гечинген. Шондан къайры дагъы да онда булай жумла этип айтгъан заманда 72 адам гечинди деп айта шо къазаватында. 72 адам. Шолай къыйын гелген бусурманлагъа шо къазаватда, къардашларым, гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тишлери сынар йимик, дагъы башындагъы шлеми сынар йимик, оьзюню бети ярылар йимик, къан тёгюлер йимик. Шолай къыйынлы кюйде гелтирген ислам динни ила явмина гьаза, бизин шу гюнюбюзге ерли, къардашларым. Шолай ислам динни бизге аявлап, абурлап, оьзлени къаны булан, жаны булан гелтиргенден сонг Расулуллагь бизге, къардашларым, ислам динни, биз жумагъа да, биз межитге де, биз Къурангъа да, биз яшларыбызгъа илму уьйретмекге де, къардашларым, тандав турмагъа ярамас. Олагъа соралынагъанда йимик, къардашларым, къыямат гюн шолай асил кюйде, шолай къыйынлыкъда гелтирген ислам динни сакъламакъ учун сиз не этдигиз деп, башлап шу мени йимик заиф буса да динни юрютюп турагъан, ислам динге чакъырагъан имамлардан да соражакъ. Шо имамлар айтгъанны юрютдюгюзмю деп жамаатлагъа да соражакъ, бирлешип, бирлешип, къардашларым, бирерлетип. О саялы гелигиз, къардашларым. Биз шу Аллагьу Тааладан бизге гелген аманат Къуран, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси, шу эки де аманатны бизге берген ислам динни нуру, чырагъы, шону достойный кюйде юрютюп, герти кюйде юрютюп, тангала бириси гюн шо Гьамзат йимик асгьабалар, шугьадатлар алдыбызда да токътап, бизин Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны байрагъыны тюбюне де жыйылып, Расулуллагь булан бирче Фирдавсул Аъла женнетге гирер йимик, оьзюбюзден болагъан гьаракатны шу дюньядан гетип къалгъынча, къардашларым, этмеге къаст этейик ва гьаракат этейик, къардашларым. Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Жаназалар башлап, гьазир гёрген жаназа къылайыкъ.